Molweni, molweni ngegama leNkosi. Molweni, molweni ngegama leNkosi. Molweni, molweni ngegama leNkosi. Molweni, molweni ngegama leNkosi. Molweni, molweni, molweni ngegama leNkosi. Molweni, molweni, molweni ngegama leNkosi. Molweni, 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 molweni molweni, molweni, Ndilibele nokuthi ndizichaze ngenxa yobumnandi bencasa yasemazulwini. Haleluya. Kuthiwani isinqe uJackson, isinqe sise-Eastern Cape apha kwimpangelo. Ndinayo unkosikazi omnye, ndinabantwana abane. Ndiyaqala ke ngoku uyithetha ke leyo, kodwa ke ndifuna nje nazi ukuba le nto ilapha ikhanyayo ayisozimbo. Haleluya. Mamelani ke bathandekayo, kulo mhlangano ndibona uvuyo lwenu xa niwuvala, nazi ukuba sikhululisa ibhlukhwe usathana umtyholi alambe mo. Haleluya, ngoba izolo uThixo uthe masomkela amandla wokuqhubekeka kunye naye, sihamba naye. Haleluya. Kaloku ngabanenkosi, kulo mhlangano usathana umtyholi inoba uye waqhashumba kwindawo akuyo nakwindawo abahlanganela kuzo. Haleluya, ngoba kulo mhlangano uye wafakwa emoyeni abantu bawazi. Haleluya, babonga igama lenkosi, nosathana uqobo nabantu bakhe bakwazi. Kodwa into endiyithandayo inye, kuba uThixo angene kuthi uyayazi ukuba le nto ipapasiwe. Usathana umtyholi uyayazi okokuba uzafuna udilishana kunye nathi, kodwa nathi into endiyithandayo, uThixo wethu esasidibelise kule ndawo uthe masomkela amandla kwenzeka usathana umtyholi simkhululise izibuko kwindawo esihamba kuzo, ngoba siyohlukana ngoku, kodwa asohlukani nayo inkosi uJesu. Haleluya, kaloku igama lenkosi. Bathandekani, nomambala nje amazwi endizathi ndiwathethe ndingekushumayeli, singalibazisi ixesha. Lithi izwi lenkosi kwincwadi yamaGalata: "Yimani ngoko enkululekweni athe uKristu wanibeka kuyo, ningabuyi umva, ningabuyi umva." Forward ever, backwards never. Ningabuyi umva, noba ngaba mhlawumbi ziye usathana wafuna ukwenza loo nto wafuna ukuyenza, kodwa qonda kakuhle okokuba usenkululekweni. Haleluya, babonke igama lenkosi. Ubukho bakho apha khange kuphume entliziyweni yakho. Intliziyo kasathana umtyholi yiyona inika udawuthisa sometimes, kodwa uthi wofika kule ndawo, uThixo athabathe indawo ngezwi lakhe nangamandla wakhe. Xa uphuma kule ndawo uzawuphuma ubless. Ndizawuthandaza nje umthandazo omncinane ukwenzela uba eli thontsi okanye izwi lenkosi elifana nekrele lihlale lihleli kuwe, lihlaba yonke into eyawusuka ingene ngeso msakazo umtyholi. Haleluya. Siyalithanda ke bathandekayo uThixo wethu sonke. Abafikayo ababebezivakashele ngabantu balapha, namkelekile. Funeke nizokwamkela uYesu, nifikele kule ndawo ngamaxesha onke, nizofundiswa indlela enguKristu Yesu yokuhamba ukwenzela okokuba kuzokukhululeka imithwalo ethe uYesu: "Bonke ababulaleka ngumthwalo mabeze kum, ndizobanika ukuphumla." Loo mithwalo ithulwa lilizwi likaThixo xa umane usiza qho apha. Apha singena ke ngo-6 imihla ngemihla. Haleluya, malonke igama lenkosi. Sibulela ke uThixo ekunceda umane usiza apha, noba ke wena uzixelele uba uyazivakashela kule ndawo. Make ke ngoku ke ndithethe noThixo njengathi thina bantu bazawuhamba sibheke kwiindawo ngeendawo. Ndithethele umshumayeli umzuzu nje omncinci. Bawethu ngcwele, ekungeneni kwethu, Thixo wethu onamandla, kule ndawo, Baba onamandla wonke, siye sakholwa ukuba ukhona ngenxa yezwi lakho elithi noba bababini noba bathathu behlangene ngawe, uba ngowelani phakathi kwabo. Sikuvile uthatha kule. ndawo, savuka ubukho bakho ngobulizwi lakho. Sivile, Thixo wethu onamandla, uthoba amandla phezu kweempilo zethu. Makangashenxi amandla wakho phezu kwabantwana bakho, Nkosi, oye wawathulula wokuhamba endleleni enguye uYesu Kristu waseNazaretha. Thixo wethu onamandla, izwi lakho balingacimi phakathi kweempilo zabo, phakathi kweentliziyo zabo. Wayingcwele, thabatha indawo kwiindawo ngeendawo abahleli kuzo emisebenzini, nalapho abahleli khona abangasebenziyo, ubablese ngemisebenzi. Baba wethu onamandla, siyabonga, Thixo wethu onamandla, ngoba wena unguThixo ngumlilo. Hamba nabo, ungumlilo, njengoko wahamba kwakunye noMosisi, njengoba izwi lakho lisithi ngumlilo odlayo. Mlilo odlayo wakho, Nkosi, mawudle. Bathi apha banyathela khona amabekelo adliwe ngumlilo. Athi babantu into abayiseleyo, Thixo wethu onamandla, ingabenzakalisi. Kwinto abayibambayo icinga yona ingozi kubo, iswidliwe ngumlilo. Enkosi, Baba wethu onamandla, ngamandla avusa uYesu Kristu kwabafileyo ehamba kwakunye nabo endleleni. Thixo wethu onamandla wonke, qhawula zonke iziqalekiso. Ndinguye uYesu Kristu ondomelezayo, nakulo igunya asinike lona. Ndiyaziqhawula right now izithethelo kubo bonke abantu abaqumbele ukuba basekhona kule ndawo, mazingasebenzi kubo bonke abaqhuba imoto nabayaqhuba nabo imoto endleleni. Baba wethu namandla, qhawula, Thixo wethu namandla, zonke iziqalekiso zabo, ngoba bengakholwa, kodwa thina bakholwayo singenaziqalekiso nje. Ziqhawula ezo zithethelo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, mazingamnawusebenza. Enkosi ke, Baba, sabasikelele endleleni egameni leNkosi Yesu Kristu. Ngalizwi lakho, Thixo wethu namandla onke, usasipha uqhako sisahamba, Thixo wethu namandla, ukuze, Baba wethu namandla onke, ukholo lwethu, Baba oyingcwele, luhlale luhleli ezwini lakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Thetha ke, Baba, nomntwana wakho de wena awuzange uthethe ngaye. Moya oyingcwele, thabatha indawo ngoKristu iNkosi yamakhosi. Amen. Haleluya, haleluya. Shayizana bacela, shayizana, shayizana oyingcwele. Thank you, Jesus. Haleluya, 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 haleluya.